naimbag nga aldaw kada kay aming kakabsat ket ditoy nga road St. William the Hermit Cathedral Parish dagitoy dagiti schedule tayo iti misa ang maangay in the ita nga aldaw October 31 ken itunubigat November 1. So ita nga rinal daw iti oras iti alas 4 ket ada maangay nga misa ijay Holy Garden Memorial Park, no? Iti oras ti alas 4, no? Ket inton bigat November 1 ada maangay nga misa ditoy parokya tayo iti oras iti alas 6 ti bigat. Pastamet iti 8:30 ti bigat net lang, 10 o'clock iti bigat, 5:15 iti malem. Dayta ket schedule kayo ditoy parokya tayo. Ket intuno bigat November 1 ket ada maangay met nga misa ijay Lingsat Public Cemetery iti oras iti alas 4 iti malem. Kay kalpasan iti misa ita Lingsat Public Cemetery ken maangay dayjay sa pasak apan nakabendisyon iti tanem dagiti minatay tayo, no? So sapi ko mata alaan tayo daytoy nga aldaw ken inton bigat hingganan November 2 abisitaen dagiti minatay tayo ket intay ida ikararagan tapno maawat da ikan nanayon a panagbihan.